אין ספרים הקדושים שטייט אז באמת ליגט דא בעצם אין די שטרענגע ווערטער ליגט בעצם א ברכה, במחשכים הושיבני, ס'הייסט ווען חזל האבן געזען מ'גייט אריינגיין אין די ביטערע גלות, א טונקעלע פלאץ האבן זיי מתקן געווען תלמוד בבלי, די לערנען די גמרא, דורך דעם וואס מ'לערנט שווערע זאכן, מ'מוטשעט זיך דערמיט, מ'איז זיך מפלפל אין דעם, מ'איז מגיע, קומט מען אן צו א זיסקייט און דורך דעם איז דא א קיום אין גלות. די גרעסטע עסקנים אין קירוב, ר' נח וויינבערג ועוד ועוד ועוד, מ'האט זיי געפרעגט, what's the first thing I should do, איך האב א פרייע איד, איך וויל אים מקרב זיין צו לערנען, וואס קען איך טון אים צו ברענגען צום צו די אייבערשטער, פלעגט זאגן לערן מיט אים א שטיקעלע גמרא, די לערנען אליינס, דאס גייט אים ברענגען נענטער צו די אייבערשטער. איך האב פונקט היינט גערעדט צו א איינער האט מיך אנגערופן וועגן א liver, איז א kidney donor, ער וויל אפשר donate ן liver, איך האב באמערקט ער איז א בעל תשובה, פרעג איך אים איר זענט ספרדי? זאגט ער יא I'm ספרדי but I'm very well connected to to חסידים also, זאגט ער אז ער האט געלערנט א תורה פארטנער, איינער פון די זידיטשויבער קינדער פון שיקאגא, איינער פון די, ער וואוינט אין ניו יארק היינט, ער האט געלערנט מיט אים א שעה א וואך, ער האט געלערנט מיט אים גמרא, דאס האט אים, דאס האט, זאגט אן דאס I would never be where I am, די לערנען תורה האט א כח, ס'ציט, די לערנען גמרא די בבלי האט האט א כח, ס'ליגט אלעס אין דעם, הכל בה, הפוך בה והפוך בה דכולא בה. ר' זכרונו לברכה האט, די באבובער רב האט אמאל געזאגט, מ'זאגט אין סליחות ערב ראש השנה, ואין לנו שיור רק התורה הזאת. so פשוט לערנט מען פשט, מ'האט אלעס פארלוירן, אלע עבודה פון די בית המקדש איז שוין מער נישטא, די איינציגסטע זאך we were left over, שיור, the only thing that remained, איז די תורה, דאס איז נאך די original chain צוריק צו די וואס איז אמאל געווען. האט ר' זכרונו לברכה געזאגט, אין לנו שיור, דאס איז די lifeline, דאס איז די only thing that's keeping us alive אין די שווערע גלות, רק התורה הזאת, די שיור איז נישט וואס איז איבערגעבליבן, it's the thing that's remaining us keeping us alive.